fa miova i Tomasina mandroso i Tomasina marina za tsy marina jerevy tsara misy ny manaratsy misy ny mandrebireby ary misy ihany koa ny manadala jerenareo tsara le hirany Delvis teo hoe manahirana fialonana io manahirana marina za tsy marina varany raha karaha io manjary aveny ranking ya aveny ranking zava jo élection ni maire jo have monsieur le président hein tanao ro jo mitondra vandy conteneur folo andesino mivahoaka ny avaratra conteneur folo vandy atova raha zay monsieur le président fa vahoakanay tsy vote zay mangataka non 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 dikan'izay zay vahoaka ty tsisy raha ilagna zay vahoakanay zo la famille jiaby mitete aminay azy zay le raha aveny zay nagnano directive volany iky bon za misy raha tsy mazava aminaka zay raha mandalo a Madagasikara ava zay dikany en direct naka ty misy raha tsy mazavazava aminaka en direct naka ty zegny en direct naka ty niany mandeha ama Diego mandeha Ambilibe mandeha Mbanja tanana telo izy fo antenany en direct naka ty parce que io tanana niboahany Makoalatry Ambaravandy za misy fagnotoniagna aminareo mila tandatsika maire aby reto misy fagnotoniagna aminareo tandatsika maire fagnotoniagna anaka zegny mba tiako misy valiny koa ya anagnima anareo ty koa fa propagande anareo excité sahiragna anareo mila tandatsika surtout maire tsy haiko député koa fa avy saison raha io anareo sahiragna mangely kitiky anareo mila tandatsika ke misy raha tsy mazava ao zo ty amitsika avaratra ao andegna amboatra taratasy ny tany asa anao mila andeha construire mbala raha io tsara zay nareo magnano propagande rey mila volagninareo ny marigny vandy asitrianareo iky basy eky vandy volagnanareo ny marigny olo mandeha mila construire tragnonany tsisy raha mazava raha volagninareo anareo mbola mivolagna vandy juiska anareo zegny mila ivotegna zegny nareo mila magnavandy amin'ny vahoaka regny vahoaka regny koa n'olo managna tokotany jiaby ya anareo mila mavandy zegny raha tsy voavahanareo ziska niany ty leraka anareo mila vahoaka ivoty anareo magnano mahay mikoragna riva raha mikasiky olo miconstruire tragno raha mikasiky olo agnano taratasy ny tany raha mikasiky olo mila magnano kabaro raha mifotro tokotaninany toujours aodignareo ato atonareo fangalagna vola vahoaka ny vote anareo regny atonareo fangalagna vola isaka anareo mifoamaran regny ke mila valianareo question iva za magnambaranareo vahoaka Diego Bilibe Ambanja anareo za mivoty koragna io koa tsy volagninareo devant public ary koragna anaka zegny parce que ro magnano atsika verijery anareo mipodiana eky jerinareo mipodiana jerinareo vahoaka gasy avaratra nagnino izo tsika mivolagna zo tsy hela to nagnamboatra taratasy mikasiky tokotany anao koa hodikodigndreo karaha ty fo amboatra taratasy ny tany tsy tany nangalarinao taninao rahaninao mandeha amin'ny agnaranao mivolanao ro mila mahita système fo zegny ataondreo fangalagna vola olo vahoaka igny leraka ro andegnany élection ry vandivandy tsy lany ty ino mahatonga anareo magnano raha io mila zavenareo riva anareo tsy andeha koragna anareo azo tombotsoany vahoaka karaha zay tsy mila zegny zo io mila tantarenareo raha ataonareo jiaby amy la mairie ao surtout anareo fa tamplage to io mila itipody io ndraiky ry anareo jiaby magnanaova témoignage anareo jiaby fa nagnamboatra taratasy ny tany tao regny ya misy anabaviko koa boka ao nandeha nagnamboatra taratasy ny tany tsy ela io tao aodignareo ny tany maiky karaha ty vahoaka ataonareo fangalagna vola jialinareo jiaby tsy voavahanareo agnatin'ny tragnonareo agny ataonareo mivahoaka isaka anareo mila ivotegna fa anareo za mivote zay fo raha ambarako anareo vahoaka gasy anareo za mivote fa ro hitanareo jo ro io Israilo sy toanitsika ro io magnadoso faignatsika ro jo mila hitandatsika ipody io ro magnano mahay mikoragna koa fa raha mikasiky problème tsika tsy jirindreo ataondreo fangalagna vola surtout ro piasan'ny la mairie aby reo ro piasan'ny la mairie reo tegna ny olo tsy manjary adjoint maire tsy haiko azovy ro miasasa amy la mairie ao baka io olo koa fa mandeha magnano papier raha mikasiky taratasy ny tany nagnino reo tsy mamia resi ino hantony
anareo tsy magname papier marigny fa olo ty nagnano raha teto zo zay volan'olo io volan'adala alainareo gratuit tsisy papier zay mila fagnazavagna anareo ndraiky zay olo ty hidriky eo magnanaova demande ampidiriko anareo zay raha tsy manjara olo zany la mairie amitsika avaratra agny anao koa fa nandeha nagnamboatra taratasy ny taninao ahodin'ireo tany maiky ro mila mahita raha angalandreo vola aminao fo amy raha vandivandy baka koa reo tsy mameha resi anao koa boka fangala volan'olo zegny ataova resi raha volan'olo alainao io tsy volan'olo adala zanakanao ndraiky vady aman-janakanao maty mosariky olo ataonao fangalagna vola fo ary izy ka avy amila mairie ary misy taratasy hely amboarinao fa tsy mahay manao iny vola 150 000 200 000 arakaraka ny raha azonao zegny anao mivola kabarony hetra nareo zala tsy manjary zala nareo maty anareo io nareo maty anareo io aza gaga atsika koa nahita mpiasam-panjakanareo nazony accidenté nazony problème parce que resaka arnaque-ndreo ty oui bonsoir bonsoir anao kana ndefa demande za raha tegna za boka misy raha tsy azoko amindreo aby na vote maire io ro jiaby lomay reo sahirana mila ivotegna ro amizay mandeha mikoragny anareo vote zahay atsika karaha ty ro amin'io tsy mitantara ino ma défaut-ndreo tsy volagnin-dreo nefa ro misy défaut la mairie-tsika Diego ndraiky ambilibe misy défaut anao mandeha mikarakara taratasy ny tany taona bavo taona mandeha mikarakara taratasy ny tany ahodin'ireo tany maiky ataondreo fangalana vola ary zegny mandeha magnamboatra nino andeha magnamboatra taratasy ny resaka kabarony tany etrany tany igny boka koa ro mola mandeha magnambarana vavo ary tsisy retsy boka koa amizay mandeha hitanao za misy raha tiako ambara hitanao raha tegna magaga za amitsika Madagasikara resaka élection io lera misy élection fo zegny amitsika ao na présidentielle na resaka député na maire lera misy élection fo matsapa fa misy vahoaka voilà azonao izy koa tsisy élection tsisy mandiniky vahoaka zegny tsy mandiniky vahoaka koa raha tsy azoko amitsika ao izy koa fa nisy olo navaritra nazo poste agnabognabo ireo tsy mandiniky mba hoe itodiky za vahoaka navaritra zegny koa raha tsy azoko amitsika agny ary tegna mampakivy zaby no zay boka le problème lako aminao roy maty ratsy parce que le vandindreo io vandy ataondreo io ro maty ratsy koragna serira ambarako anazy maty ratsy atsika boka raha fa mizaha feky fa hitanao io problème antena amizay volagna tena tsy mitiaro ataondreo tena adversaire andreo zay tsy adversaire anareo fonay marary mahita raha mahazo avanay marary fonay marary fonay anareo avandy fo anareo reriky anareo ty azo voty ro magnano même koragna anareo vahoaka anareo priorité amy raha karaha zay anareo priorité ndraiky tsy tany jiaby magnavara tsy manjary karaha io za maregny tsy haiko fa amarantsahitra agny ina raha tanàna igny mirikarika mpiasa-panjakanandreo agny karakara poste amindray maro magnadigna koragnandreo igny fa karaha io tegna mampalahelo zo ndraiky Madagasikara fa karaha io any Europe ty zay tsisy hitanao raha mampalahelo za koa amizio ty anao zio ka nagnano construire tragno mila magnaconstruire tragno tokotry la mairie fo mamara azy misy gny vita tasome miambigny baka Tananarivo zay olo mavazo construire taloha raha io nandeha ho azy izy io zay fa tsy mety aza mivoty anao angatsika permis ndeha mbola aza mivoty anareo mila régler problème zay aza mivoty mbola agny tsisy mahery agny aza mivoty anareo zay na regninao koragna anakahy zay président Andry Rajoelina zay tsy adversaire zay tianay Madagasikara misy an'izay fa le raha mampalahelo monsieur le président Andry Rajoelina le olonao reto magnaraka anao aby reto la loi hafa ataoko mety votenareo Tananarivo agny raha io avadikin-dreo hafa avy aminay avaratra agny zay marary fonay zay ty zegny atao zay fangalagna sezy fo zegny le makelinay ty baka io zegny famille ty zegny atao fangalagna place fo tsisy mba ino avantagenay mandrapahafatiny zay jiaby fianakaviana ino avantagenay za ty boka teo agnisan'olo mba nivolagna be miaro antsika gasy ty tamy réseaux sociaux tandrigna isanareo tsara za anareo jiaby mitandregny live ty nino volagna tsy
atao teto ny défendre vahoaka malagasy. Tembava fo azoko amindreo vahoaka malagasy magnariky vidéo iny ialanareo zay ndraiky jalinay tsy aferanareo magnano farany misy jery oro taminaka. Za jo nangigny za jo mangigny amindray mayala raha izy tiatra ataova koragna za fa tsisy koragna eky. Ny tiako ambary fa natao fa problème tsika varatra mora ribribegna. Misy propaganda nareo megna 100 000 loso edy loso agny adigna jaly jiaby igny anao mivolagna marigny tsy tiandreo. Nareo mbola misy énergie aloha fa zay ty nagnantro ataondreo farany misy jery volagnindreo fa jalinay ialanareo ndafagny mahita zay mijaly aty antegna olo mba mandeha agny mahita raha mandalo. Azonao koragna? Ia. Sarotro atao tsika ty sarotro indesina tsika côté ty. Tsy fankatia baka. Ely problème. Atsika koa tanka atsika fa entre atsika côté magnano toetry tsy manjary. Atsika tsandrosony. Hypocrite. Zay le problème tsika. Kun malahelo mahita raha mandalo Madagascar fa izy edy zegny. Surtout atsika côté ty le tegna ny danger. Vola, tsika matimbola. Raha jiaby vola fo mikoragna ao zay mbaka raha fahazavam-po. Zava fô tsika tsisy raha hoe ke mba mety amboarigna amintsika rivo mila mandeha Tananarivo passeport visa mila manonga Tananarivo tsisy raha mba mety atao amintsika rivo. Tsika ndraiky mampalahelo vraiment mampalahelo tanàna. Identité. Azonao zegny consulat fa tsisy. Tsisy olo tsy tia ndraiky tanàna anany iova izy raha io raha volagninao jiaby zay mara. Mamboatra carte d'identité gasy magnefa vola. Io tsisy olo raha tsy magnefa. Timbre. Passeport na France aty karaha zay timbre. Amintsika ry tsy vitananao fa magnefa timbre, anao mbola angalandreo vola. Hitanao passeport. Anao koa mandeha magnamboatra passeport gasy. Tandrignesa baka anao koa mandeha magnamboatra passeport gasy. Izy koa anao nandeha rika tsy nagnamia vola hely mba anao mpandehandreo va et vient isan'andra io. Ndraiky anao hempoka manondro ty hoe mba vitan'izy igny ary. Mba dossier anao lefandreo malaky Antananarivo agny. Tanao système ndreo zao ty ataondreo mody very passeportnao. Karaha igny anao amindray misy namako zay agny tsy akaraka passeportnao fa ameza vola situation nandalo tamin'ny la famille-ko zegny. Nitadiavandreo 1 million. Tsika mampalahelo. Tsika mampalahelo. Mbala nazonao zegny mbala tio igny koa tio. Mbala tio igny koa tio. Igny tsy miova zegny le système zegny. Bako anao hevitry iova. Za baka magnontany anao. Io tsy iova. Atsika fa tsy miova. Atsika fa tsy miova atsika. Za tanao za malahelo. Mampalahelo za koa. Zay ny artiste navaratra tandrignesanareo ty za hempoka aminareo koa. Zay ny artiste navaratra mba nahazo invitation fanojy monsieur le président na mba hitaregny karakory mba zahava ty hoe jalinay avaratra ty tsisy ataonareo hagny. Wera fo katratratratratra mba midefende mba magnano mamia divazo monsieur le président karakory maminay ty karaha ty. Za jo koa invité nazo invitation président zegny za mievoke raha tokony mety koragniny. Oui, marigny ndraiky koa zegny. Non, atsika ndraiky tsy haiko za malahelo be zay raha passé atsika varatra. Zao olo tsy malahelo avako fa tsisy varana tegna ty volagna nivolagna za ty teto zegny firy taogno nivolagna Madagascar ty. Za kajo nataondreo farany intelligent. Nataondreo zegny hoe anao zegny hoe anao magnano farany misaigny nefa antegna mandeha agny mahita raha mandalo. Za tsy mivolagna za mizaha feky ireo feky. Ohatry atsika varatra koa antegna tokony defendre reo ireo ndraiky magnano mivolagna antegna tsy tianreo. Lelo commentaire andreo olo aby ty. Raha volagninao jiaby tsisy vanty tsisy vanty raha volagninao. Azoko tsy malahelo. Azala Madagascar koa tsy tokony tanàna mijaly avako e. Mbariko anao tsara be keny. Tandrignesa, hitanao raha tegna mampalahelo amintsika agny. Na misy rany ao mizoboka raha tsy haindreo. Hitanao zegny, za ndraiky mbo agnisany za contre olo tsy mahay mivola. Za contre olo tsy mahay mivola. Fasiky mainty anagnanay. Fasiky mainty anagnanay. Reto. Cerveau mankamba aby reto. Nareo mikapokapoko raha tsy haindreo. Nareo mba basy. Nareo koa fa tsy mahay raha. Vavanareo fodia. Fodia fa zay fa mitandregna anareo tsisy raha aby reto. Anareo fa
vola matimbola zegny ndraiky ekeko anareo matimbola koa ivolagna mbola voakonto olo mahay mivolagna Madagasikara Bravo. ya anareo mila mankadala olo fo fiainana Madagasikara tanàna misy uranium delestage Grave. Con delestage o zalahy tegna grave. tanàna misy uranium ky delestage agnarany maty jiro Facture ambe tsy mijotso, facture agnabo fo. Agny raha tsy azoko baka. Ya. Va le raha mampalahelo zao volaniko aminareo ty raha ty mila zahavana solution lagnenanareo mba misy jery ao misy kotrokotrony jery ya anareo lagnena mbola misy kotrokotrony jery volaniko mandeha président république-tsika antohanareo izy ino mahantiny olo mila mandeha miconstruire tragno io fogno mbola miambigny raha tsy haiko baka Tananarivo tsy haiko miambigny i-construire tragno mandeha amina mairie dikan'izay fa tsisy raha mendriky zegny aminay avaratra ao zay dikan'izay Fa izy baka efa mazava ho azy ne zegny raha zay koa tsy niany aiza tsy karaha zay fa tsika fotsy mizaha réalité en face. Anao midriky lamairie Ambilobe ao anao misy raha dembo anao avadibadiky leo koa misy raha tadevandreo izy koa le tsy azoko izy mba randreo vahiny doko antena midriky amy lamairie ary mba randreo vahiny zafiny tany zegny fa tsy miexiste vraiment ndraikindraiky any mampidriky jery ratsy any tanànatsika ao Ino zay baka raha volaniko edy ary zegny tegna ny za idrika amy koragna araiky tegna hitako matetika ataon'olo koragnantsika amin'ny réseaux sociaux anareo varotra ambiance fo raha hainareo tô azonao hitanao za fa mitsikagna la crise koa fa misy ambiance tany jiaby feno io ne raha droboandrotsika io hitandreo fa tsika varotra ty ambiance ribiribegna amin'ny ambiance allo ndesano amin'ny gymnase ary amy stade loso edy gratuit prix d'entrée tsisy mba mandiniky fa karakory mafiainana anay ty eto azonao fedivona zozy io ka fedivona zo io fa karaha farosom-bala tsisy dikany tsisy dikany du moment koa fa ribiribegna amin'ny hoe aty hoe atsika nareo mahazo 150 000 allo aty misy oadrara ary misy ambiance loso loso agny mandeha agny mankora mety volagna atsika côté koa franchement koa des fois comportement tsika koa mandreraka koa mampalahelo za koa zegny zomboka le politikentsika Madagasikara agny atsika voanaloana atsika volaniko atsika tsy andesy français fa le politique indesitsika zay karaha politique la France fa le problème fo zegny budget tsy hita tanandiana non politique in Madagascar tsy karaha politique in la France diasa moa zany ambara le politique tiako zahava koa élection ny maire ndraiky député mitovitovy karaha ny la France fa le raha andesindreo avy agnatiny amizay tsy mitovy ny la France azonareo ty koa fiaigna karaha ataony ro koa zay fa magnano élection dikany maire zegny en la France aty maire zegny olo mpitondra tanàna anao migérer karaha ataony maire ny Diego zay anao migérer tanàna jiaby ke maire raiky izy tsy malio mandeha magnano moyenany mikoragna ndraiky olo ny Jirama regny parce que Jirama zegny président république fa tsy ny maire Jirama zegny tsy ny olo hafa ny député sa Jirama zegny ny ministre tsy azoko izy reky tsy azoko amy politique tsika mivaratra tsy avaratra amy foenana Madagasikara bon le ndesiko ela mikoragnanao teo tsika baka magnano étape par étape hitanao élection présidentielle tsika agny ndraiky aty jamais hitovy aveny zavoa jamais hitovy parce que aty anao misy liberté d'expression à Madagascar eny anao koa nefa masaky mivolagna raha marigny anao ne direct fa menansegna fody ary aminakahy tsy karaha zay ny fiaina tsy midika ke vahoaka mangala parole mivolagna ke menansegna gadragadraka là-bas izy io maola fodifody fo anao koa boka tsy magnazaha olo sy tokony misy dirany raha karaha zay olo tsy afodivody zay fo zo ndraiky matetiky zo tsy question agny aty matetiky hitako zay surtout ro olo mpitondra ministre député ry maire ro presque ro misy toetsaigny mondroka zay ro any mampalahelo na za ty misy lay mandeha agny ro vahoaka madiniky zay mavozo mivolagna aty izy aty mamodimody olo karaha io fo amy raha volagny hitanao zay ty olo mba tsy mikoragna amin'olo mba maro information azonay
mampalahelo maregny le koragnany namagny fa izy edy ze karaha hoe rô miaigny ao fa tsy afaka mivolagna tsy afaka midefendre zondrô ino fiainagna karaha zay dictature agnano Poutine koa ay oui atsika jiaby mampalahelo amy raha mandalo fa akory ataontsika Tsika tsy avy. vidéo jiaby atao amy Facebook ty zo hitandrô Hitandrô fa tsy vory. zo voilà za baka raha fa tegna lasa diniky fa izy edy zay Aminakahy zegny ro koa ne tsy réglé kabaron'ny jiro na rano fa tsy nataondreo boka zo farango fa ela tia misy an'zo resaka tanan'olombelo hitanao va tany anormaly hitanao olo tsy mpagnarivo izy mba mandeha mireglé midika amy bureau mireglé taratasy taninany mbala aodigna megnaran-devo aodigna megnaran-devo aodigna atao fangalagna vola ino raha karaha zay zo ty élection maire avy volaniko vahoaka zo io nkadalegna ao amy varifotsy nkadalegna amy volavola andeha hivoty ro maire reo te confiance ro maire fa teo mitondra rey nagnino politique nareo tsy tantarenareo mivahoaka rey ino mahantony olonareo secrétaire nareo reo mangala vola amy vahoaka mandeha mikarakara taratasy ny taninany ary raha io tokotro vahoaka jiaby tokotro mivolagna raha zegny zo kamo fa mandeha propagande iska ro olo mandeha mividikitra tragnonareo na magname vola aleva volandreo volany adala aleva fa roboka koa volagnanareo defa amy public ino mahantony zay mandeha mikarakara taratasy ny raha hely amy bureau nareo ry zay to fangalagna vola tsy mety mahefa ahodikodiny mbala mezana daty zay tsy tokotro fangalagna daty koa fa mikaraha taratasy ny tany na nino zay raha vitany andra raiky amitsika ty amitsika ry tsy vitany andra raiky ikaraha taratasy hely fo etrany tany agnefa etrany tany boko misy resita diavinao tsisy resy zay problème amitsika ry ary rary raha vainganao misy facture tsika ry vraiment hita tsara be fa atsika pays corrompu premier pays corrompu zegny amitsika ry baka fazava-poagna tsisy facture anao amizay mivolagna ataondreo hoe tena adversaire andreo tena ennemi-ndreo nefa raha ataondreo tsisy raha marary ampiasan'ny la mairie izy za mba mangatika monsieur président Andry Rajoelina kaiko tsy regninareo raha ty fa zay malahelo amy raha mandalo aminay agny mpiasan'ny la mairie reo ataondreo fangalagna vola re mandreninay la famille-nay mikarakara papier ary ataondreo fangalagna vola tsy mety mahay vita zay malahelo amy raha karaha io fa raha ny raha karaha io manjary avian'ny ranking ya avian'ny ranking za fa zo élection ny maire zo avy monsieur le président tanao ro zo io mitondra vandy conteneur folo andesindreo mivahoaka ny avaratra ao conteneur folo vandy ya ty fikarakaragna papier ty olo mila miconstruire tragno baka ia moa taratasy ty iambesagna baka ia baka olo mahazo miconstruire tragno nany amy tany nany mangataka autorisation boka izy dika zay zay autorisation de construction io zay fa tsy adiago fa Tananarivo koa aia iambesagna azy ty ataova raha zay monsieur le président fa vahoakanay tsy voty zay mangataka non dikan'izay zay vahoaka ty tsisy raha ilagna zay vahoakanay zo la famille jiaby mitretry aminay azy zay le raha avian'izay nagnano direct ny volany eky ty la famille marary ya raha marary amy la famille marary aminay nonde mikarakarana bavotry ny karaha taratasy ny tany andeha hodikodindreo fandesandreo nefa volanany fa firy lany ary fa mandeha 800 volana lendreo aminany tsy reky izy papier tsisy récit koa vola fa lany agny ino dikan'izay monsieur le président raha zegny tadinay zegny monsieur le président misy vokany bakao misy valiny ino mahantony olo andeha construire tragno mbala miambigny taratasy tsy haiko baka ia miambigny autorisation io baka ia io raha tsy azoko amitsika ao zo ty tsy azo miambigny nino miambigny afarany andra maty eo amizay zay miboaka papier construire azy mba zahava fo boka anao zay boka mivolagna zegny fa za zay mba hivolagna l'hôpitaly masontegna ty tany nahita tamy taogno loso i l'hôpitaly ty ma jusqu'à coton mbala mila andesinay boka antany aty mba normal zegny soit disant l'hôpital manara-penitra carte d'identité-n'olo confisqué-ndreo koa tsy voaefa volanao tanandreo carte d'identité-n'olo normalement un hôpital anao tahagna na misy vola na tsisy vola après fahignananao koa eo mizaha karakory réglegna les problèmes ireo vola tadiavindreo voalohany confisqué-ndreo carte d'identité
jusqu'à alcool balandesinao antragno jusqu'à gant ndesarongndreo mitagnandreo isaka marandraigny amindray docteur aby magnamena ordonnance miova isaka marandraigny fa tsy haindro aby ino marigny ma problemen'olo ty mbola compétent le docteur à Madagascar surtout amitsika Diego magnontany za zegny non tsy ka grave efa tsy efa amitsika namboara koa fa sarotro mandeha mitaha amy docteur aby ty boka koa no koa zegny rinko koa no ndrainao miteraka fofa mavozo mavozo tondro fianarana firy olo matimaty miteraka Madagasikara maro stagiaire amindreo stagiaire aby mitsika be ro tsy na efa itosy ro tegna ro mahery ro tsy mitosy amezandreo stagiaire mandeha mitosy io koa zegny raha tegna mampalahelo za be amitsika agny zegny hoe le l'hôpital zegny tsy natao hoahin'ny vahoaka jiaby ny misy moyen zegny malaky voatara fa ny tsisy moyen zegny manjary matesa io fofa tsy karakaraigna tsy karaha zegny baka maro ny volagna le fahitavako azy atsika magnametsiny politicien za tsy miditra amy politiky ska volanka vetasona fa le vahoaka malagasy koa zegny mbola tsy preta amile fiovana satria edy anao edy tamza tagna vacances fa raha ohatra anao za boka tiako mivolagna raha sincere raha ohatra anao mivolagna hoe raha mba hitahitanao atsika andafa baka managna chance zegny afaka micompare azonao satria zegny efa nahita atsika ty le midoko sur place Madagascar mbora tsiary nahita donc tsy afaka micompare satria afa avandafa ty anao zay vao mahita hoe tegna magnanty marigny le raha donc atsika zegny misy chance afaka micompare hoe atsika igny tatatata hoe mba tianay karaha ty hoe tanàgna misy zay mba tianay hoe misy sécurité mba tianay hoe misy lalàgna mba tianay hoe misy droit de chômage fanafontsika zegny avy aty mahita ny aty tiagnano akagny nefa zare agny tsy afaka micompare le raha avake hitanao na le mbony antra na tsendriky tonga taty na nilefa tonga taty fa iregny olo vitsivitsy fô zare regny azonao fa la plupart ny sarambambe bahoaka zegny mbola agnatin'le hoe tsy afaka micompare de atao kory zegny agnavotro le parti tiova nefa bebe kokoa mbola tsy afaka micompare sarotro anao vandafa ty mivolagna hoe andrekony tsy mety mivoatra andrekony tsy zegny matonga hitako farany misy bug entre le malagasy andafy le diaspora ndraiky le malagasy agny sur place à Madagascar satria zegny tsy afaka misy comprendre nany hely atsika zegny mba hoe tiandroso eto atsika mitaratasy nefa ny la plupart ny agny les politiciens volagnintsika hoe fa hoe corrompu tsy tiako hoe mampiasa le terme satria za tsy tiditra agnatin'le système fa hoe za tsisy preuve fa hoe le malagasy le gasy mihitsy hoe na zare koa tiova zegny hoe mais ils sont vraiment dedans de tsy mahita ny mazava mihitsy koa zare eo zegny le problème anao tsy afaka hivolagna hoe andre tokony tsy mba misy ty voatra andre choqué de igny le créer les bugs entre classes nakahatra le diaspora tarakora zay jiaby famille nakapaka zay misy raha amboarina karakara magnano tsy hoe ke amin'ny tanin'olo so tany volany taninay zay ny tegna andraha anao mandeha amina mairie fa tsisy régie de azo mbola anao fa firy volana ny cousine quoi amina mairie ambilibio de goût tany koa nagnano raha hafa koa fa lany la vola tany andreo de tsisy mera raiky zegny baka io nafa ambilibio zegny karakara taratasy tany araiky ambilibio vola fa lany fa firy tsisy régie namezana anao mila ndegnano raha mbala miambiky tseko nino anao baka amina manolo efa samy mandeha miditra amin'ny araiky agnaty araiky magnefa koa taratasy amizay tsisy hitanao vokany taratasy tsisy hita vokany papier tsisy hita jusqu'à anaty vokany papier raha tsisy hita papier vola fo mandeha ka hitanao magnano zegny ao baka
ndraikindraiky zare edy zao hitanao na tsy tia hagnano azonao na ndraiky tsy tia hagnano i raha io zare fa eritrereto hoe karaha manjare 1 million gonim-bary fô amintsika kefa ohatrino na tsy tia hagnano zare amy raha io lasa obligé karaha ohatrany lasa corrompu satria hitanao atao mihitsy hoe le système hoe misy kiôla aby hagnano i raha io à la fin zegny le raha hitanao tsy mety azonao tsy mety à la fin le raha miarrange olo jiaby raha volaniko aminao boka valiako boka anao boka fa zay zegny le version ninao tsy hoe zegny fa hitanao itsy atao amin'ny ara-dalàgna eky raha no mbala vadibady faligna koa olo iny azavava izy baka le volaniko aminao zagny hitanao izy le nazavaiko taminao takegny hoe le iny partiny sara hitanao le hoe na ty voatra zare volaniko aminao na ty hagnano le système apetraka Madagasikara tsy afaka zare hagnano le raha zegny karama ambany izy koa mandray karama amintsika ty 20 millions 40 millions mazava aminakà le raha ty koviagna fo raha hely fo kena karaha mandro mbany 1 million tsy jireko ko fa nangalana volany vaoloka iny batova ara-dalàna eky raha nova aza vadesy asiava réussi fo meza papier n'olo ko fa mitady taratasy papier miconstruire trano io Madagasikara papier fa tsy azonao amy la mairie azo fa anao fany tsy haiko miambitsy ordre baka tsy haiko baka ia ordre ambesa mbala Madagasikara zegny izy io anao mandiniky amy lohanao mbala la mairie zegny izy io zay fa tsy la mairie fa raha hafa raha mandalo a Madagasikara atsika zio volana izy baka atsika zio tsy mabory za magnambaranao eto satria aminy la famille ko zio io mikarakara ino quand des élections périodiques mbala misy problème fo amy la mairie jusqu'à io ndefa ro mitady vahoaka ivoty ro mbala ty pody ndraiky amy place io agnanaovanao corrompu io olo zio mivolana ke diversaire olo zio mivolana ke tsy mangatia ro anareo fa mangala volan'olo iny tsy volany dadilainareo tsy volany babanareo volan'olo alena ampodinao ka i raha zegny ao non tsy volany dadilainareo wala tsy volany babanareo tsy volany mamanareo volana ty nakazavaiko mana izy io volanaka za miasa ty mandefa zigny agny mikarakara raha taratasy papier-tany iny vola iny koa fa nangalainareo volan'olo tsy nitadiavinareo ataova papier ataova récit ataova raha tadiavin'olo iny amy la mairie ary amezay izy magaga ndraiky tsy magnamia reçu zegny volan'olo ilainareo tsisy récit araiky zegny faroy andeha karakara taratasy zegny hoe zegny avadibadiko agnino ino antony ambadibadiagna izy leraka nareo mbola ty pody io amilay votegna ndraiky zegny nareo mivolagna vahoaka anay nareo tia anay de magnavary fotsy ro metsaka vadivadetsaka vola nareo ty pody io zay mila dininareo nareo jiaby mila magnano jery raiky nareo la famille hoany jiaby amy tanàna raha ataonareo amy la mairie ao fa tsy rary tsy aky vola lenareo io tsy vola dadilainareo wala tsy vola babanareo no masaky anao amy raha zegny avao volanaka boka niala nandehanagna volanaka mandeha magnefa nagnano papier zegny tsy vola babanao volagna volan'olo lenareo nareo taratasy tsy réussi tsisy nino zay ndraiky aloha magaga le tsy magnamia reçu zegny tsisy za mihitsy volana aminao le zany neliko anambarareo amin'ny accueil akeo tsy magnamia reçu za magnambaranao aminay eto tsisy régi volany za tanao io anao tafo mahita za magnambaranao tsisy taratasy tanignesa za ty koa fa mikoragna amindreo mandeha amy la mairie ro magnano appel aminaka zay magnano appel za mitandregny koragnanao jiaby écoutera misofigny ny kozinaka za mitandregny jiaby volany za mitandregny za grave anao zegny volanaka mandehandeha botry za tanao io za olo dangereux za olo dangereux mba grave koa anao zegny za ty mba olo mandeha magnano raha mikapatanaka fo filmena le filmena mikapa ao zegny zala mba fa tsy izy eky non volanaka tsy mandehandeha gratuit volanaka tsy hoanhoany tu exagères non atsika gasy fa haiko non aminareo fa aminaka tsy magnamia reçu ndraiky malao tsara regny koa ok mbo regninao fa
asa ho za tsisy taratasy zany maro koa ny commune tsisy taratasy tsisy imprimante volagna tamin'ny tsisy encre tsisy régime izy fa izy fanangala 100 000 ao izy toko 150 000 payenao volagna anao mandeha amin'ny bureau agnaty agny anatako manangala taratasinao izy nakaretiko izy juste zaho izy manoratra raha asa anany zay manoratra taratasy andeha pôly izy manoratra vola vola fanalenao boka misy régime ao izy fanao mandeha amin'ny bureau agnaty navitanako izy kamala andeha ampijereno mbala tsisy tsy haiko ny fivolagnanao zegny tsy haiko tsisy ankrany zegny hoe karaha ohatra aminay ary mandeha amin'ny accueil anao fa direct menjare magnefa de maso taratasy de mandeha ary amin'izay anao juste tapenjare ilay raha la mairie ambily be ao misy raha la mairie ambily be ao misy raha volagna zalahy ao misy raha mba tsy haiko maire-andreo tsy maleo commande-reo miasandreo maire-andreo ataoko tsy maleo commande-reo miasandreo fa raha karty volako mampisy rankiny za mitandregny tsara koragnandreo ambako naregny ndraiky zegny ko boka tsisy régie tokony sanjare mipody andro hafa construire zay sambanao naregny koa ino construire fa tsy azo io io papier anao amile miconstruire igny fa tsy azonao io demande de construction tsy azonao io taloha izy azonao fa io fa tsy azonao tsy haiko miamby décision tsy haiko baka ia donc anao zany tsy afaka magnano tragno ko tsy azo raha io tsy haiko eky fa raha zegny izy io tsy azo est-ce que anao ndraiky raha ary amin'ny commune nga mangala regny saminy raha ny travaux anao mahay raha zegny anao moto zany volagna aminao eto boka raha jiaby misy problème maro olo mahay raha zegny mety magnano témoignage io manorata anareo regny anareo mahay raha zegny tsika varatra za volagna aminay avaratra tsy haiko aminareo agny izy ty anao mandeha amina mairie raha zay fa tsy azo manao miaraka mandeha anao koa fa raha efa droany raha fa azonao io papier mbala miamby baka tsy haiko andra la fin du monde donc fa maty io mahazo papier io ary zay mafaniova koa zo ndraiky tsy haiko zo asa baka Tananarivo agny tsy haiko zo na mairie ao anga Tananarivo mandrika jusque nangala décision raha zay io boka tsy hay marigny aminazy tsy hay ro mpiasan'ny mairie ao fa magnodingodigny la loi io zo boka ndraikindraiky zegny misy raha tsy mandalo Tananarivo agny ataondreo mandalo amitsika ao amy tanàna zany varatra parce que olombelo to fangalagna vola azonao reo teko aviagna tsy haiko fa anao reo mbala maro raha tsy hainareo mbala maro raha tsy hainareo za mila mahay iny maro za ndraiky mieritreritry demande de construction io zegny tsy amy la mairie fô amy travaux publics la mairie amy la mairie mila mahay combien de chambre tragno andeha la mairie firy en France karaha zegny chambre firy chambre zegny combien de chambre tragno andeha amboarina mila mahay est-ce que volagna 3 chambres à coucher exemple 2 chambres à coucher asa 4 chambres à coucher io salon toilette cuisine raha karaha zegny mila hain'le firy mètre carré mila hain'ny la mairie io anao mandeha magnano taratasy jiaby eky mandeha tsy haiko amin'ino eky mandeha amin'ino fa aujourd'hui anao mandeha magnano izy amina mairie zegny bon anao déclaré izy fa zany construire tragno fa tsy haiko nino papier de tsy service mihitsy mandray anao misy service mandray anao fa tsy karaha araiky taloha igny volako fa vita vi papier igny ataondreo izy io fa tsy araiky karaha igny la miamby tsy haiko baka ia zegny décision tsy haiko baka ia anao ndraiky azonao antoka hoe taloha hoe tegna misy service zegny tako taminay tavara tany misy service olo mandeha mile construire tragno mandeha magnano papier igny fa ataondreo kamo raha fa vita za magnano tragno zegny hoe 3 chambre à coucher fa ataondreo misy olo mandeha mesure zegny mesure zegny firy mètre carré mesure igny zegny plano tragnonao igny zegny ambaranao zegny vita ka amy plano tragnonao igny fo ambaranao igny zegny fenao droit nany fa azonao papier izy zegny anao mavita miconstruire izy ty fa tsy karaha zegny fa tsy karaha zegny za edy olo mivolagna edy fa anao raha zegny anao boka gasy anao raha zegny mitandrezanao za koa tsara nene manitsy mangala renseignement amin'ny travaux publics ndre azalahy
Za fanagambara fa tsisy raha pareho fa tsy hainao maro karakôry amin'ny avaratra io aujourd'hui tsisy raha pareho Aminay agny izy zay karaha amin'ny travaux publics mangataka raha volagninao zegny. tsy Aminay agny za tsy tiako manogno tanàgna fô aminay agny zay rô amin'ny travaux publics mangataka raha zegny fa tsy amin'ny commune. Hitanao ty Madagasikara raiky samy olo amin'ny fomba fandraisany vahoaka. Samy olo anao zao asa te-pirina raha amin'ny biblialy raha amin'ny adioboaty trainao tsy mitovy anao zay antsika ndraiky samy gazy le fivolagnanantsika fo mbola tsy mitovy antsika samy gazy io ao misy volana Timor, ao misy volana Tandroy, ao misy volana Lera, ao misy volana Betsileo, ao misy volana zegny tsy mety, ao misy volana sakafo samy olo fivolagnana de zegny fomba aditsika mandinika voilà le tsaigny amizay samy olo toe-tsaigninany amin'ny avaratra agny volana amin'ny avaratra agny fa tsisy raha pareho efa anao Mampalahelo konay vahoaka mampalahelo mampalahelo be fa